أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد شفيعنا وعظيمنا وجليلنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وبعد، أيها الأحباب الكرام، أنا جئت إلى أندونيسيا ألتمس البركة من أهل القرآن، وألتمس البركة من أهل أندونيسيا، أهل التواضع والعلم والحلم. فجئت ألتمس البركة. أنا ليس من العلماء، وليس من الوعاظ ولا الخطباء ولا أهل الدعوة. أنا عبد فقير إلى الله سبحانه وتعالى، جئت ألتمس البركة. Syekh Nabil berkata bahwa beliau datang ke Indonesia itu mencari barokah kepanjenengan semua. Karena di sini adalah tempat berkumpulnya para qurra, para hufaz. Oleh karena itu seyogianya meminta barokah dan keberkahan dari panjenengan semua. أما بالنسبة للقراءات العشرة، القراءات العشرة طبعا جميعها قرأها النبي صلى الله عليه وسلم. هذه نقطة أخرى، كيف انتشرت القراءات العشرة وكيف وصلت إلينا والقراء من هم وكيف كانت بعض من حياتهم. Nah, kemudian hal yang penting untuk diketahui semua adalah bahwa yang namanya qiraat itu semuanya bersumber pada Nabi Muhammad SAW. Nanti kita akan kupas sedikit saja bagaimana kemudian bacaan-bacaan yang sudah diajarkan oleh Rasulullah Muhammad SAW. Kemudian di era selanjutnya berkembang menjadi yang namanya qiraat. القراءات العشرة أولا قرأ بها النبي صلى الله عليه وسلم، لكن كيف وصلت؟ أولا الرسول صلى الله عليه وسلم هو يطلب من الله سبحانه وتعالى أن يمده بحرف وحرف وحرف، لأن هو يقول أمتي منهم العجوز، ومنهم من قواعد لسانه لا يستطيع يغير لسانه من لغة إلى لغة أخرى، ومنهم الكبير في السن، ومنهم لا يستطيع كله يغير لسانه. فطلب من الله أن يمده بحرف ثم حرف ثم حرف حتى 7 أحرف، وليس قراءة 7، لا 7 أحرف. Yang terjadi pada saat Nabi Muhammad SAW mengajarkan Al-Quran itu adalah ketika seorang sahabat datang ke Rasulullah. Para sahabat bertanya kepada Rasulullah tentang satu ayat, dan Rasulullah menjelaskan ayat tersebut sesuai dengan bahasanya. Sesuai dengan bahasanya, kalau di Indonesia mungkin ya sesuai dengan dialeknya. Hanya saja yang disampaikan oleh Rasulullah SAW kepada sahabat tersebut itu juga sudah diambil dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. والعلماء اختلفوا اختلاف كبير في الأحرف ال7 غير القراءات ال10. الأحرف، ما هي الأحرف ال7 أولا التي منها قرأ النبي صلى الله عليه وسلم القراءات ال10؟ في خلاف كبير جدا بين العلماء، ولكن الذي يختاره مولانا الشيخ عبد الفتاح القادر في شرح كتاب الوافي شرح الشاطبية اختار 7 نقط. من هذه ال7 نقط قرأ النبي صلى الله عليه وسلم القراءات ال10. إذا الرسول طلب من الله حرف وحرف وحرف حتى أمده 7 أحرف، ومنها قرأ النبي صلى الله عليه وسلم القراءات. وليس قراءات 10 أكثر من هذا، لأن القبائل كانت ليست قبيلة واحدة، فالرسول يريد أن يقرأ هذا بلغته وهذا بلغته وهذا بلغته. حتى ممكن في أندونيسيا هنا ليس كل أندونيسيا لغة واحدة، متعددة، هنا جاوا غير كذا غير كذا، حتى متعددين في اللغة ولكن لا بلد واحد. هكذا كان القريشيين لهم قراءة، بني النجد وتميم، وكل واحد له قراءة خاصة به، في من يقرأ بالإمالة، في من يقرأ بالإدغام، في من يقرأ بقراءات أخرى وهكذا. Kemudian para sahabat-sahabat tadi yang sudah meminta ayat kepada Rasulullah SAW karena begitu banyaknya dialek-dialek atau perbedaan-perbedaan dalam membaca
Ini yang kemudian dikenal dengan istilah sab'atu ahruf. Dan jadi sab'atu ahruf itu bukan qiraah sab'ah, itu bukan. Sab'atu ahruf itu adalah sebuah ungkapan di mana saking banyaknya bacaan itu oleh orang Arab disebut dengan kalimat sab'atu ahruf. Dan kemudian perbedaan-perbedaan itu ya kemudian yang dipakai oleh kaum mereka. Orang Quraisy memakai dengan lahjanya orang Quraisy. Kemudian kabilah lain memakai dengan lahjanya kabilah yang lain. Begitu pula dengan kabilah yang lain. Dan sehingga apa yang dibaca mereka kemudian dijadikan patokan oleh mereka. الأحرف السبعة الرأي اللي هو اختاره واحد العلماء باختصار كده شديد جدا، مثلا حرف اختلاف الأسماء إفراد وتثنية وجمع. واحد أول حرف اختلاف الأسماء. اختلاف الأسماء من إفراد توحيد جمع. Nah, tadi disampaikan pengertian tentang sab'atu ahruf bahwa sab'atu ahruf itu menuju kepada terlalu banyaknya perbedaan. Saking terlalu banyaknya perbedaan, ulama sendiri itu menafsiri sab'atu ahruf itu juga saking banyaknya, banyak sekali. Hanya saja ada pendapat yang kuat, di antaranya adalah yang disampaikan oleh Syekh Abdul Qadir di sini. Syekh ada waktu zaman itu Syekh Al-Imam Ar-Razi. Syekh Al-Imam Ar-Razi dia mengatakan bahwa sab'atu ahruf itu adalah perbedaan meliputi 7 bagian. Yang pertama adalah perbedaan tentang asma atau nama-nama. مثلا قول الله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين وقرئ قراءة أخرى مساكين. هذا يسمى حرف. الرسول يقرأ هذا مسكين ويقرأ هذا مساكين. يبقى ده حرف. Satu yaitu tentang perbedaan tentang nama. Satu contoh seperti kalimat miskin, masakin. Jadi ada yang membaca miskin, kemudian ada yang membaca memakai jamak masakin. النقطة الثانية الحرف الثاني اختلاف تصريف الأفعال. الفعل اختلاف تصريف الأفعال من ماضي ومضارع وأمر. Kemudian yang kedua yaitu perbedaan dari tasrifnya kalimat fi'il atau tasrifnya kalimat. Jadi ada yang membaca mungkin memakai ya'malun atau ta'malun. Ya'malun ta'malun. Atau mungkin pada kalimat wa man tatawwa khairan. Jadi kalau membaca tatawwa berlaku fi'il madhi, kalau membaca yatawwa maka berlaku fi'il jazam. Fi'il jazam mengandung makna amal, mengandung makna amal. فمن تطوع ماضي فمن يتطوع مضارع يبقى اختلاف الافعال. Nah, النقطة اللي بعد كده اختلاف الإعراب. اختلاف الإعراب. Kemudian yang ketiga yaitu adalah perbedaan i'rab. مثل قول الله تعالى ولا تسألوا عن أصحاب الجحيم. هذا لا نفي ترفع الفعل المضارع. Seperti contoh pada ayat wala tus'alu an ashabil jahim, ada yang membaca wala tas'al an ashabil jahim. Kalau wala tus'alu berlaku fi'il mudhari' lamnya lam nahi. Kemudian kalau wala tas'al berlaku fi'ilnya fi'il yang kemasukan amil jazm. Berarti dibaca jazm lamnya la nahi. Jadi kalau la nahi larangan, kalau la nafi menafikan atau meniadakan. النقطة الرابعة الحرف الرابع اختلاف بالنقص والزيادة. في قراءة سارعوا بدون واو، والقراءة حفص المشهورة وسارعوا إلى مغفرة من ربكم بالواو. هذا كثير في القرآن. مثل قراءة ابن عامر أحيانا يزيد واو، أحيانا يحذف واو. Kemudian yang keempat yaitu perbedaan di dalam penambahan ayat Al-Quran. Penambahan ayat Al-Quran. Satu contoh seperti ayat wasari'u ila magfirah. Jadi kalau bacaan sebagian membacanya tanpa nawu, tanpa wawu, jadi bacanya sari'un. الحرف الخامس اختلاف بالتقديم والتأخير. يعني مثلا نقرأ في قراءة حفص وقاتلوا وقتلوا. في قراءة أخرى بالعكس وقتلوا وقاتلوا. Kemudian perbedaan yang kelima yaitu perbedaan di dalam mendahulukan dan mengakhirkan. Satu contoh pada ayat waqatalu sama waqutilu. Waqatalu waqutilu la ukaffiranna, itu Hamzah baca waqutilu waqatalu dibalik. Atau mungkin pada ayat fa in qatalukum faqtuluhum qatalukum faqtuluhum.
الحرف السادس اختلاف بالإبدال، نبدأ الحرف مكان حرف آخر، هناك تتلو هناك تبلو، تبلو تتلو، هذا حرف. Kemudian perbedaan yang lain yaitu perbedaan dalam penggantian. Seperti contoh النساء هناك تبلو كل نفس ما أسلفت، تبلو تتلو. seperti contoh pada ayat hunalika tablu kullu nafsin. Hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat. Baknya ada yang membaca tidak memakai bak tapi memakai tak. Hunalika tatslu. أيوة تمام. Satu contoh lagi seperti kalimat fatabayyanu, ada yang membaca tidak fatabayyanu tapi fatasabbatu. الحرف السابع اختلاف اللهجات، في يقرأ بالإمالة وإذ قال موسى لقومه، في يقرأ بالتقريب قال موسى، في يقرأ بالفتح مثل حفص إذ قال موسى، فاختلاف اللهجات هذا حرف من الأحرف السبعة. Kemudian yang terakhir yaitu perbedaan di dalam pengucapan. Satu contoh yaitu pengucapan alif layyinah ya. Ada yang membaca pakai imalah, ada yang membaca pakai taklil, ada yang membaca pakai fathah. واختلف الإدغام والتسهيل والترقيق والتفخيم، واختلاف بعض القبائل في يقرأ خطوات بالضمة يقرأ خطوات بالسكون، بعض القبائل إبراهيم، هذا يسمى كله حرف. Termasuk yang digolongkan dari bagian ini yaitu perbedaan di dalam pengucapan, yaitu perbedaan bacaan-bacaan yang umum di dalam tajwid seperti bacaan idgham dal ketemu dot atau mungkin huruf-huruf yang lain. هذه الأحرف السبعة منها الرسول أقرأ كل القبيلة بما تعرف قراءات 10 وأكثر من 10، ولكن الذي جمعه العلماء 10 مشهورين معروفين، والإمام الشافعي عمل 7 وابن الجزري 3، كله 10 صغرى وكبرى، لكن كانت كلام أكثر من هذه القبائل كانت كثيرة. فمن الأحرف السبعة قرأ النبي صلى الله عليه وسلم كل إنسان بلهجته ولغته وقبيلته. Nah, kemudian perbedaan bacaan-bacaan ini sebagaimana tadi yang sudah disampaikan itu kemudian dipakai oleh kaum-kaum mereka, dipakai oleh kabilah-kabilah mereka, sehingga pada zaman dulu itu sebenarnya itu bacaan itu banyak sekali, tidak terkhusus pada qiraah sab'ah atau qiraah asyarah. Jadi bacaan-bacaan itu sangat banyak sekali. والذي نشر القراءات مولانا سيدنا عثمان الصحابي الجليل، سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تبارك وتعالى عنه وارضاه. كيف نشر القراءات العشرة؟ سيدنا عثمان نسخ 5 مصاحف أو 6 مصاحف أو 8 مصاحف، اختلاف عند العلماء. 5 مصاحف سيدنا عثمان نسخ من مصحف كان معه، أخذه من سيدنا أبو بكر الصديق. سيدنا أبو بكر الصديق جمع القرآن، ثم أخذه سيدنا عثمان ونسخ منه 5 نسخ اللي هي استقرت في العرض الأخيرة، آخر ما قرأه النبي صلى الله عليه وسلم. Nah, kemudian bagaimana ceritanya qiraat itu timbul? Ini dimulai pada zamannya Sayyidina Utsman, di mana Sayyidina Utsman sebagaimana yang kita tahu istilahnya itu mengunifikasi bacaan, satu bacaan menjadi satu mushaf yang namanya mushaf Utsmani, yang mana pada saat itu mushaf Utsmani disalin oleh Sayyidina Utsman menjadi 5, wakilah 6, wakilah 7. بعد ذلك سيدنا عثمان كل مصحف نسخه أعطاه لصحابي، خذ هذا المصحف، هو كان يقرأ على النبي صلى الله عليه وسلم، خذ هذا المصحف إلى أهل مكة وعلمهم ما تعلمته من النبي صلى الله عليه وسلم، أصبحت قراءة أهل مكة. Kemudian salinan 5 tadi atau wakilah 6 tadi atau 7 tadi ini kemudian diberikan ke sahabat-sahabat yang menjadi pengajar Al-Quran di tempat-tempat mereka. Di Makkah ada sahabat sendiri, di Madinah, kemudian di Kufah, di Basrah ada sahabat-sahabat sendiri yang membaca Al-Quran sesuai dengan salinan yang dipakai oleh Sayyidina Utsman. وكان سيدنا الإمام الشافعي رحمه الله كان يصلي خلف الإمام البزي، أحد القراء أحد الرواة القراء، فكان يقرأ الإمام البزي في آخر القرآن ويكبر، فقال له الإمام الشافعي في الآخر لقد أصبت السنة لما كبر، وكان الرسول يصنع هذا، فقال أصبت السنة. هذا دليل من الإمام الشافعي أنه كان يسمع قراءة المكيين في المسجد الحرام. Satu contoh yang kemudian disampaikan oleh sama hadis Syekh yaitu di Makkah
ada satu rawi namanya Bazi. Bazi ini adalah salah satu ulama yang kemudian bacaannya ini diikuti oleh Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i itu bacaannya itu riwayat Bazi memakai qiraatnya Ibnu Katsir. Dan kemudian setelah Imam Syafi'i meneliti di ahli Makkah, kemudian Imam Syafi'i memiliki kesimpulan bahwa bacaan yang sesuai sunnah itu adalah bacaannya Ibnu Katsir. ثم سيدنا عثمان يأخذ مصحف آخر ويعطيه لصحابي ويقول له اذهب إلى أهل الشام علمهم القراءة التي تعلمتها من النبي صلى الله عليه وسلم. فأصبحت قراءة أهل الشام هذا الصحابي علمهم القراءة التي يتعلمها من النبي صلى الله عليه وسلم وهي مختلفة عن قراءة أهل مكة. Kemudian di sisi lain, selain Sayyidina Utsman mengutus atau memberikan salinan Al-Quran ke sahabat yang mengajarkan Al-Quran di Makkah, Sayyidina Utsman juga memberikan salinan Al-Quran ke Ahlu Syam. Dan bacaan Ahlu Syam ini beda dengan bacaan Ahlu Makkah. Namun kemudian bacaan ini adalah bacaan yang masyhur, yang terkenal, yang populer di kalangan penduduk Syam. ذلك أخذ برضه مصحف آخر وأعطاه لأهل الكوفة، ولكن كان كذا صحابي ينزل سيدنا عثمان إلى أهل الكوفة يعلمهم القرآن، ومن هنا برز ثلاثة من أهل الكوفة، ثلاثة: الإمام حمزة، الإمام الكسائي، الإمام عاصم، لأن الصحابة كانوا كثيرين في الكوفة، من هنا برز كثير وهم ثلاثة أو أربعة: الإمام خلف العاشر من أهل الكوفة. Dan kemudian salah satu daerah yang kemudian dikirimi mushaf itu adalah daerah Kufah. Dan daerah Kufah ini banyak sekali orang-orang pintar, orang-orang cerdas. Dan salah satunya adalah 3 orang yang sangat terkenal pada saat itu hingga sekarang: Hamzah, Asim Hamzah, wa Ali. Asim Hamzah wa Ali al-Kisai. فمن هنا انتشرت القراءات بسبب مولانا سيدنا عثمان، هو الذي نشر القراءات في كل البلاد، لأن وزع الصحابة وكل واحد كان بيقرأ قراءة غير الآخر، وكان هذه القراءة قرأها على النبي صلى الله عليه وسلم كلها متواترة يرويها جمع عن جمع عن جمع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi dari sini bisa dilihat bahwa Sayyidina Utsman ketika mengirimkan mushaf itu juga mengirimkan orang atau memasrahi orang yang membaca Al-Quran di tempat itu. Dan orang-orang yang dipasrahi membaca Al-Quran di tempat itu seperti Makkah, tadi disampaikan ada Al-Bazi atau mungkin gurunya yaitu Ibnu Katsir, kemudian di Kufah ada 3 orang, kemudian di Syam ada juga. Ini yang kemudian menjadi terkenal pada saat itu hingga sekarang, dan muncullah yang atau lahirlah yang namanya adalah qiraat. بعد ذلك كان القراءات لا يوجد اسم، هذه قراءة أهل مكة بدون اسم، قراءة أهل الشام، قراءة أهل المدينة المنورة، قراءة أهل الكوفة بدون أسماء. ثم بعد ذلك خاف العلماء على القراءات، ممكن يظن مثلا بعض الناس أن كل وجه في النحو قراءة، القراءة ما قرأت على النبي، ما قرأها النبي صلى الله عليه وسلم، فخافوا على القراءة. ماذا يصنعون؟ أشهر واحد في المدينة المنورة كان يقرأ الناس القرآن ويعلمهم ومشهور من؟ الإمام نافع، قراءة الإمام نافع. من أشهر التلاميذ الإمام نافع؟ الإمام ورش، قراءة ورش. من أشهر التلميذ الآخر؟ قالون، قراءة قالون. وهكذا وضعوا الأسماء على القراءات حتى يعلموا القراءة من القراءة من قراءة، حتى لا أحد يخلط قراءة بقراءة أو أحد يعني يظن أي وجه من اللغة العربية يضعه في القرآن، لا. فوضعوا أسماء هؤلاء العلماء المشهورين الذين رحل إليهم الناس من كل مكان وتعلموا منهم وأصبحوا مشهورين ومعروفين، وضعوا أسماءهم على القراءة: الإمام نافع في المدينة، الإمام ابن كثير في مكة المكرمة، الإمام ابن عامر في الشام، في الكوفة 3، الإمام عاصم والكسائي وحمزة. Nah, jadi penting untuk kita ketahui bahwa pada dasarnya itu tidak ada pada zaman dulu, tidak ada yang namanya istilahnya ini qiraatnya siapa, itu nggak ada. Jadi ketika pada masa sahabat maupun era setelahnya sedikit saja, itu nggak ada yang namanya istilahnya qiraatnya Asim atau qiraatnya siapa, nggak ada. Cuma pada saat itu bacaan itu dibaca oleh orangnya namanya qari, dan qari itu untuk
istilahnya itu kalau zaman sekarang itu menjadi ciri khas. Oh, Nafi bacaannya seperti ini, oh Ibnu Katsir bacaannya seperti ini. Dan di satu sisi hal itu untuk mencegah bacaan-bacaan yang tidak benar. Jadi pada saat itu sebenarnya banyak sekali bacaan-bacaan yang istilahnya itu bukan Al-Quran tapi dianggap sahih, dianggap ini berdasarkan bacaannya Nabi. Nah, ini dengan mengidentifikasi bahwa oh ini bacaannya Nafi, di Madinah bacaannya Nafi. Berarti ketika ada orang di Madinah dia bacaannya beda dengan Nafi dan memang tidak diketahui, maka secara otomatis itu bukan bacaan yang sahih. Jadi tujuan dari penisbatan nama ke sebuah qari itu untuk menjaga keaslian bahwa bacaan itu memang dibaca oleh orangnya, berasal dari gurunya, dan juga untuk mencegah bacaan-bacaan yang tidak sahih atau bacaan-bacaan yang tidak dianggap Quran masuk ke dalam atau dianggap sebagai Al-Quran. وهؤلاء القراء كانوا مخلصين جدا للقرآن وكانوا يتعلمون ليس على شيخ ولا اثنين، بل الإمام نافع نفسه يقول تعلمت على 70 من التابعين، 70 قارئ يقرأ عليه القرآن. والإمام ورش يقول قد قرأت على الإمام نافع القرآن ختمات كثيرة جدا جدا. وقالون أيضا تعلم على الإمام نافع قراءات كثيرة حتى قال له الإمام نافع الإمام نافع قالون الآن خلاص يكفي هذا، اجلس على هذه الاسطوانة حتى تعلم الناس القرآن. يعني عند العمود اجلس هنا، أنت لا تتعلم معي الآن، أنت شيخ علم الناس القرآن. Nah, para qari tadi, sebagaimana yang sudah disebutkan tadi, itu masyarakat memilih mereka bukan tanpa alasan. Masyarakat pada saat itu memilih mereka karena keikhlasannya, karena kesungguhannya, karena semangatnya. Satu contoh, Imam Nafi. Imam Nafi belajar pada 70 tabi'in. 70 tabi'in. Baca Al-Quran itu pada 70 tabi'in. Kalau zaman sekarang bacanya itu kan ke gurunya kan paling cuma hatam sekali, 2 kali, 3 kali. Kalau pada zaman dulu Imam Nafi ya setornya itu sampai 70 tabi'in. Kemudian ada Imam Warosh. Imam Warosh itu setoran ke Imam Nafi. Hatamnya itu enggak cuma 1 kali atau 2 kali, tapi hatamnya berkali-kali. Hatamnya berkali-kali. Nah, ini salah satu alasan kenapa orang-orang atau ulama-ulama menisbatkan bacaan pada mereka. بالنسبة لحياة القراء العشرة حياتهم الله أعلم يعني وصل إلينا القليل جدا من حياتهم، لأن حياتهم كانوا في خفاء. فمثلا الإمام قالون، مولانا الإمام قالون، كان هو لا يسمع البق يعني ولا يسمع حتى الميكروفون، طلع الميكروفون كده جنب أذنه لا يسمع، لكن إذا قرأ القرآن يسمع ويجيب، يرى حركة الشفايف يسمع ويجيب. هو سمعه في سمع لكن بسيط جدا، لا يسمع إلا القليل إلا القرآن يسمعه سماعا جيدا، وهذا من بركة القرآن العظيم. Jadi para qari ini, ya, qari ini karena kesungguhan mereka, keikhlasan mereka, cacat yang ada pada diri mereka itu bisa tertutupi. Satu contoh, Imam Qalun itu tuli, tidak bisa mendengar. Jadi Imam Qalun itu tuli, tidak bisa mendengar. Jadi dia kalau nyemak Al-Quran yang dilihat itu bibir muridnya. Jadi yang dilihat itu bibir muridnya. Jadi kalau muridnya salah, ya berarti gerakan bibirnya salah. Padahal Imam Qalun itu tuli. من بركات القرآن هؤلاء القراء الإمام نافع عندما كان يقرأ الناس القرآن يخرج من فمه رائحة المسك. فسألوه يا إمام أنت تضع رائحة المسك؟ قال ليس عندي مسك ولا أضع رائحة المسك. ما هذه الرائحة يا إمام؟ قال تخرج من فمك، ما هذه الرائحة؟ قال لقد جاءني النبي صلى الله عليه وسلم في المنام وقرأ القرآن في فمي، فمن قراءة النبي صلى الله عليه وسلم في فمه أصبح فمه ممتلئ بالمسك ليل ونهار. هذا من بركات القرآن العظيم، بركة النبي صلى الله عليه وسلم. Allahumma shalli alaihi. Dan penting untuk kita ingat bahwa barokahnya Al-Quran itu tidak kita rasakan pada saat ini saja. Pada zaman dulu itu ulama-ulama, qari-qari atau mukri-mukri itu juga sudah merasakan barokahnya Al-Quran. Satu contoh yaitu Imam Nafi'. Imam Nafi' itu ketika membaca Al-Quran
itu muncul atau ada bau harum di mulutnya. Jadi bau harum di mulutnya meskipun nggak gosok gigi atau nggak kunut. Jadi ketika dia baca Al-Quran ada bau seperti bau misik. Kemudian Imam Nafi' suatu ketika ditanya oleh salah seorang muridnya, "Ya Imam, bagaimana mungkin ada bau harum di mulutmu?" Kemudian Imam Nafi' bercerita bahwa suatu ketika dia bermimpi ketemu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dan setelah mimpi tersebut ketika dia membaca Al-Quran, ya ada bau harum yang muncul dari mulutnya. Al-Imam Hamzah أحد القراء السبعة مولانا الإمام حمزة رحمه الله تعالى كان يعني واحد رأى في المنام الإمام الكسائي رأى في المنام الإمام الكسائي فقال له ماذا الله فعل بك يا إمام؟ قال غفر لي وأدخلني الجنة. فكيف بالإمام حمزة؟ قال هذا لا نراه مثل النجم في السماء يأتي ويختفي من علو درجته ومكانته عند الله سبحانه وتعالى. Salah satu barokah dari Al-Quran, suatu ketika Imam Ali Al-Kisai, muridnya Imam Hamzah, setelah Imam Hamzah meninggal, Imam Ali bermimpi bertemu dengan Imam Hamzah, dan Imam Hamzah berada di tempat yang sangat indah sekali, dan kita tidak bisa mendeskripsikan bagaimana keindahan tempat tersebut karena jisim atau perwujudan kita beda dengan orang-orang yang sudah tidak ada. Melihat Imam Hamzah berada pada tempat yang sangat indah tersebut, Imam Ali lalu bertanya ke Imam Hamzah, "Apa yang terjadi pada Anda, wahai Imam Hamzah?" Kemudian Imam Hamzah berkata bahwa kemuliaan ini karena keberkahan dari membaca Al-Quran. وكان الإمام حمزة رحمه الله يختم القرآن كاملا كل يوم وما رؤي إلا ويقرأ القرآن، يمشي يقرأ القرآن، يجلس يقرأ القرآن حتى يختم القرآن كل يوم كاملا القرآن كذا، ولذلك كل يوم الشافعي. وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا، إماما صبورا للقرآن. معنى صبور للقرآن يعني يختم القرآن كل يوم كاملا. Salah satu barokahnya Al-Quran kepada Imam Hamzah, yaitu Imam Hamzah itu bisa menghatamkan Al-Quran tiap hari. Kita jangan mendeskripsikan hatamkan Imam Hamzah itu seperti kita waktu hataman ya. Jadi Imam Syatibi itu mensifati Imam Hamzah imaman soburon. Soburon itu kan maknanya banget sabar, kan sebut sifat mubalaghah. Imam yang banget sabar. Banget sabarnya di dalam apa? Banget sabarnya di dalam membaca Al-Quran. Jadi satu contoh, membaca Al-Quran itu kita bisa fokus. 1 juz, 2 juz, 3 juz itu kan sesuatu yang sulit. Apabila ada orang membaca Al-Quran bisa fokus, menghatamkan Al-Quran dengan fokus, ya, tidak ada pikiran-pikiran lain, itu berarti orang tersebut adalah orang-orang yang sangat sabar di dalam membaca Al-Quran. Jadi kita jangan membanggakan diri kita, oh berarti kita ini sekelasnya Imam Hamzah, karena Imam Hamzah tiap hari khatam Al-Quran, saya juga bisa tiap hari khatam Al-Quran. Ya beda bacaan kita dengan bacaan Imam Hamzah, cara membacanya, cara memahami maknanya, cara mentadabburi maknanya itu sangat berbeda sekali dengan Imam Hamzah. والإمام حمزة أيضا يقول عنه أحد العلماء ما أظن أن الله يدفع البلاء عن أهل الكوفة إلا بالإمام حمزة، يعني المخلص المحب للقرآن الذي يقرأ القرآن الله يدفع به كل البلاء عن القرية كاملة. ما أظن الله يدفع البلاء عن أهل الكوفة إلا بالإمام حمزة. Bahkan ada salah satu ulama yang berkata, balanya daerah Kufah. Jadi perlu kita ketahui ya, di Kufah itu kan pada waktu Imam Hamzah hidup itu kan banyak sekali fitnah, banyak sekali mihnah. Nah, ada satu ulama yang berkata balanya orang-orang Kufah itu hilang karena Imam Hamzah, karena barokahnya Imam Hamzah dalam membaca